Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл кадджын мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕстгонд цӕуынц. Ацы бон ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ном ӕрымысыдысты Хуссар Ирыстоны. Номарӕн мадзӕлттӕ ацыдысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу Къостайы номыл преми. Хорзӕхджынгонд дзы чи рцыди, уый сбӕрӕг. Аккаг аргъ кӕмӕн скодтой ӕмӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ куыд ацыдысты, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Спайда кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ист кадртӕй. Додой фӕкӕнат, мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Ирон адӕмы ирддӕр стъалы Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы фӕдыл сарӕзтой рӕсугъд бӕрӕгбон. Ӕрбамбырд сты республикӕйы хицауад ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Къостамӕ уарзондзинад адӕмы зӕрдӕты ӕгӕрон у. Йе сфӕлдыстадӕй стыр ӕвӕрӕн бахаста ирон адӕмы иудзинадмӕ. Йӕ ныстуантӕ ма абон дӕр иууылдӕр хъуыды кӕнынц. Къоста махӕн адӕймаг, кӕсы нӕ алчидӕр, алы адӕймаг дӕр, гыццылӕй стырмӕ, сылгоймагӕй нӕлгоймагӕй. Сӕрбӕрзонд стӕм Къостайӕн. Къоста адӕймаг кӕсы, йӕ сарт, йӕ поэзи балӕвар кодта йӕ адӕмӕн. Къоста йӕ ӕвидигӕ рӕнхъытӕ дзырдта рӕстдзинады тыххӕй. Адӕмы разӕнгард кодта кӕрӕдзийы уарзынмӕ. Мӕгуыр ӕмӕ ӕфхӕрд адӕмы сӕрыл тох кодта. Хицауады кусджытӕ стӕм, кӕнӕ ахуыргӕнджытӕ стӕм, чи цы бынаты кусы, уым ӕвӕццӕгӕн куыд куы архайӕм, Къоста куыд амыдта, афтӕ, уӕд мах бирӕ хуыздӕр сӕриккам. Уӕд махӕн бирӕ фадӕттӕ дӕр уаид. Уӕд махӕн нӕ къахсӕфтӕ фидардӕр уаиккой. Поэты юбилейы фӕдыл наукӕйы ӕмӕ сфӕлдыстадон къабазы кусджыты схорзӕхджын кӕнынц Хетӕгкаты Къостайы премийӕ. Саккаг сӕ кӕнынц фондз номинацимӕ гӕсгӕ: литературӕ, публицистикӕ, ирон филологи, культурӕ ӕмӕ истори. Литературон преми балӕвар кодтой поэт Чехойты Ольгӕйӕн. Цы чингуытӕ ныффыста Нӕ Иры зӕрин хур Къоста, Дӕуыл хаст дӕн, Ирон фӕндыр Хетӕгкаты Къостайӕн йӕ райгуырды 160 азы бонмӕ. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй йӕ преми фӕнд кӕны республикӕйы скъола-интернатты сывӕллӕттӕн раттын. Ӕрмӕст ӕви куы фехъусой, зӕгъгӕ, абоны бӕрӕгбоны Къостайы премийӕ, уыдон дӕр хорзӕхджын ссыдысты, уӕд сын ӕви стыр цины ӕнкъарӕнтӕ ӕфтауджын ис сӕ ӕфхӕрд зӕрдӕтыл. Аивады къабазы кусджытӕй премийы лауреат сси адӕмон инструментты паддзахадон оркестр Айзӕлды аивадон разамонӕг Уалыты Нинӕ. Схорзӕхджын ӕй кодтой музыкалон композици «Хӕхты-йы фӕдыл. Публицистикӕйы номинацийы преми саккаг кодтой сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ журнал «Фидиуӕг-ӕн». Къоста уыдис нывгӕнӕг дӕр, этнограф дӕр, публицист дӕр, ӕмӕ уый фӕрцы мӕнӕ дунеон адӕм исынц премия. Ӕндӕрдӕбон нӕ президент загъта иу ныхас, зӕгъгӕ, хицауады кусӕгӕй хуымӕтӕг адӕмы иу сӕ куыст кӕнӕ уый куы ххӕст кӕникком, уӕд бирӕ хуыздӕр сӕрикком. Ӕмӕ 100 хатты фылдӕр сӕрикком, уӕртӕ ма Ирон филологийы кусджытӕй хорзӕхджынгонд ӕрцыд профессор, филологон наукӕты доктор Джабиты Зарбег. Банымадтой йӕ йӕ чиныг «Ирон ӕвзаджы фразеологон дзырдуаты» тыххӕй. Историон наукӕты номинацийы преми балӕвар кодтой доцент Дзугайты Къостайӕн йӕ монографи «Понятие ӕмӕ окна возможностей-йы фӕдыл. Уыцы номинациимӕ Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат сси профессор Гаглойты Юрий. Наукӕйы къабазы сгуыхт кусӕг Къостайы номыл паддзахадон премийы дыууӕ хатты лауреатӕн преми саккаг кодтой йӕ наукон куыстыты ӕмбырдгонд «Нарты Иоланы-йы фӕдыл. Мӕн бафӕнддзӕни, фидӕны дӕр чи ис, премиятӕ, тынг стимул суа интеллигенция, сау амонд радта. Конкурс аразынц поэты юбилейы кадӕн президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Преми у 305 000 сомы. Ацы аз Хетӕгкаты Къостайы преми райсыны номхыгъды уыдысты Хуссар Ирыстоны 14 наукон ӕмӕ сфӕлдыстадон къабӕзты минӕвӕрттӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Тедеты Роза, Бететы Алим, Къуысраты Тамерлан. Ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.